de fuego. Hola, bona tarda. Doncs això, tenim aquí el plaer i l'honor de tenir el Kronstadt. Estem super agraïdes des de la pinya de poder tenir-te aquí. I també, bueno, després la Mayo, també super agraïdes. Jo fa poc que l'he sentit per primera vegada, el Kronstadt ja fa temps que sóc super fan. I això, molt agraïdes a totes per venir. I tindreu fora discos per comprar, compreu-los tots. I merci. Vinga. En el que me encontraba musicalmente hablando. Y nada, no veo nada, pero bueno, hay por ahí gente. Vale, pues eso, mi nombre es Kronstadt y tengo este proyecto de hip hop y bueno, nada, decir que lo que me une a la piña no es solamente una admiración por el colectivo, sino pues el haber pertenecido a él durante un montón de años y haber podido construir un proyecto autogestionado, pedagógico, en el que me involucré, porque la piña no es ese cole guay que llevas a tus hijas y luego te vas para casa, es tu colectivo y fue mi colectivo durante mucho tiempo, algo que me pareció precioso porque yo venía de un anarquismo militante muy ortodoxo y la verdad es que aparecer en un colectivo heterogéneo en el que pude coincidir con gente con muchas formas diferentes de ver las cosas pues fue bastante positivo, ¿no? Y no solamente aprendieron mis hijos, yo también aprendí muchísimo, así que creo que se hizo realidad esta multidireccionalidad de la pedagogía y nada, pues es un placer que la piña siga estando activa, espero que lo siga muchos años más y bueno, pues un placer que me sigáis todavía diciendo de venir a tocar y a dar la chapa, así que merci. Pero el Sabuk me ha dicho que diga que se llama Kronstadt Culito de Fuego. Sin muchas fuerzas, pero tantas cosas por decir. Máquinas rugiendo, destruyendo mis oídos. Y primeras rimas agudizando sentidos. Pienso en lo vivido, miro el recorrido. Solo eres consciente de la cuesta cuando la has subido. Intenso lo sentido, lo ganado y perdido. Cuido el detalle, pues solo así he aprendido. El rap me trajo sonrisa de oreja a oreja. Primer tema septiembre atravesó muros y rejas. No pude contar con mucho apoyo de amigos. Qué risa les dio el cambio de las maquetas por micro. Kronstadt, nombre de guerra del que se lanza el rap. Que me queman las entrañas, solo en un escenario hubo que echarle agallas. Odio la poesía de aquel que no se implica. No uso palabras como zorra o marica, lírica, crítica, con el lenguaje sexista, aunque a veces con mis fallos contribuya a que exista. Rap melancólico, rap sentimental, que no logra encajar en el canon patriarcal. Si la norma es ser un macho, dejaré de ser un hombre. ¿Quieres criticar mi grupo? Aprende a decir el nombre.
Descargo sensaciones que necesitan salir. Levanto el puño al aire y en la otra mano el mic. Algunos temas hurgan en tu cicatriz. No te estoy guiñando el ojo, joder, es que tengo un tic. Me dieron un camino recto y preferí torcerlo. Me asignaron una bandera y la teñí de negro. Me encajaron en un molde pero lo rompí. Junto al manual de instrucciones que nunca leí. Trato de ser honesto en la vida y en el texto. Sin presupuesto y con lo puesto, por supuesto. No voy de apuesto pero puesto por mí, por mi rap. Cuido de mi gente como a Frodo Sam Sagaz. No me veréis coger el micro para buscar pique, ni cantarle una idea en la que no me implique. No veréis que me aparte por miedo a que me salpique. Y tampoco veréis basura entrando por mi tabique. Cuaderno en el bolsillo y mírame, sigo en la brecha. Háblame de un momento compartido y te diré la fecha. No sé si es por talante, por memoria o por apego, que los detalles se me graban como fuego. Ellos me dan fuerza y el mar inspiración, y una socia en casa que se lee cada canción. Vivirlo todo con pasión es complicado. Hip hop y anarquía para no caer en picado. Hay que echar el pecho en cada camino que eliges. Gritar aunque en la garganta se te haga un esguince. MCs en peligro de extinción como el lince. Nací en Balalona 08915. Descargo sensaciones que necesitan salir. Levanto el puño al aire y en la otra mano el mic. Algunos temas hurgan en tu cicatriz. No te estoy guiñando el ojo, joder, es que tengo un tic. Algunos temas hurgan en tu cicatriz. No te estoy guiñando el ojo, joder, es que tengo un tic. Venga. Bueno, esta canción que voy a cantar ahora fue la primera canción que hice hace ya 18 años. Y lo peor de todo no es que tenga 18 años la canción, sino que después de 18 años sigue estando vigente. Se llama Septiembre y habla de un golpe represivo que hubo en Barcelona en el 2003 contra un movimiento anarquista que llevó a varios compañeros y compañeras a la cárcel después de 5 días de tortura. Y ya sé que no es muy kids friendly, pero... Y nada, sobre todo se la quiero dedicar a la persona por la que escribí esta canción, que ahora mismo pues desgraciadamente se encuentra en la pista de despegue para esto. Algún día dejarnos, desgraciadamente, luchando contra una enfermedad que creo que tarde mucho en tumbarle. Y nada, pues en memoria de todo lo que él pasó, de todo lo que sigue pasando mucha gente, de todas las compañeras y compañeros que sufren en la cárcel, va esta canción para los que os pediré colaboración. Esta canción en el estribillo dice abajo los muros, y a quien le apetezca gritar de las prisiones, pues estará bonito. Ese maldito día, 16 de septiembre en manos de la policía. Patada en la puerta, hostias, amenazas. Cuidado, no te muevas, sus pistolas disparan. No te haces a la idea, quizás no lo quieres hacer. Sabes que a tus colegas les acaban de coger. Si unos ojos te miran y unos oídos te escuchan, es el precio que pagas por ser de las que luchan. Llegó la pesadilla, ya no puedes retroceder. Te tienen en sus manos, te llevan a su cuartel. Aislamiento, preguntas, vejaciones, torturas. ¿Crees que el buen ciudadano se cree toda esta locura? Pero tú sabes de sobra que en España se tortura. Has sufrido en tus carnes largas horas de amargura. Pero el demócrata no lo ve desde tu vértice, convirtiéndose pues ni más ni menos que en un cómplice. Que en un cómplice. Y dice así: abajo los muros, esos muros que encierran a nuestras amigas. Abajo los muros, esos muros que encierran a nuestros amigos. Abajo los muros, abajo los muros. La prensa no
manos apunta y el Estado dispara, pero tú no vas a poner la otra mejilla de la cara. Los años de cárcel no apagaron tu fiereza, aprietas los dientes, los puños, levantas la cabeza. Largos años de condena pesan sobre tu espalda, pero ya sabes lo que hay, no te sorprende ni te espanta. La palabra soledad no pasó por tu cabeza, sabes que tus colegas te apoyamos con firmeza. Y yo sé que no puedo decir que por siempre aguantaré, que pasen los años, que pasen, impasible resistiré. Pero sabemos que si hay algo que nos une es que la amistad se forjó en unas ideas comunes. Cuando salgas del talego me podrás reconocer, ser el colega de siempre, el Kronstadt, el que aún se mantiene en pie. Fundirnos en un abrazo es lo primero que haremos, lo que hacer con nuestras vidas eso ya lo veremos. Tenemos la razón, no nos pudieron parar, ni los años ni los muros nos pudieron separar. No hace falta que busquéis en un libro las pistas, esto lo hace el orgullo de sentirse anarquistas. Aplicar por nuestras presas solidaridad no ha de ser un lema o un dogma, sino práctica real, continuando nuestra lucha sin descansar contra un sistema que nos roba la vida, que nos roba la vida, la vida, la vida. Y dice así: abajo los muros, muros que encierran a nuestras amigas, abajo los muros, esos muros que encierran a nuestros amigos, abajo los muros, esos muros que encierran a nuestras amigas, abajo los muros de las prisiones, abajo los muros de las prisiones, abajo los muros de las prisiones, abajo los muros de las prisiones. Merci. Nada, van a ser poquitas canciones, ¿eh? Que nos hacemos mayores. Vale, esta canción se llama Antipoder y explica un poco, pues, es una chapa de 5 minutos hablando de por qué esto. Hay que ser un poco chapas a veces. Yo, toda una vida dedicada a la anarquía. De pequeño vi un cartel contra la clase política, vi a mis padres comentarlo y unirse a esa crítica, y entonces comprendí que algo no funcionaba. Y es que cuando eres un crío estas movidas se te graban, miras alrededor, observas la desigualdad en barrio humilde y también solidaridad, aprendiendo periferia desde la más tierna infancia. Supe de apoyo mutuo antes que de militancia, en este mundo que te enseña a temer al padre, a la cruz, al castigo, a ser tú misma, al fracaso, al ataúd, a esconder tus sentimientos sin que los ojos se empañen, y a forjar la coraza para evitar que te dañen. Detalles que erizan tu piel te enseñan más que el cole. Parece que esta vida se te escapa si no corres. Yo crecí entre obreras, yonkis y tirones de bolso, y un mural anarquista contra la guerra del golfo. Toda una vida y aún tanto que aprender, toda una vida y aún tanto que ofrecer. Vives en lucha, a veces tocará perder, toda una vida siendo antipoder. Pasan los años y toda semilla crece, y cualquier corazón que late fuerte se vuelve rebelde. No bastaba con pensar, había que actuar en consecuencia. Por eso me calcé las botas allá en los 90. Escandalicé a padres y profes, pero no un maestro. Me dio la conquista del pan. Descansa en paz, Pedro. Inmediatamente dejé de ser un niñato, y a los pocos meses me fui al anarcosindicato. Allí emprendí esta aventura, cuesta abajo y sin manos. Conocí gente importante a quienes considero hermanos. Empezó mi formación, enseñanzas que acumulo. Aunque de traición también podría escribir algún capítulo. Aprendí que hay burguesía que solo piensa en ganancia, y que democracia y libertad a condición de no usarla. Que el lema contra toda autoridad es nuestra rúbrica, da igual si es del fascista, del monarca o la república. Aprendí que en la humildad reside la mayor belleza, y que el amor hay que vivirlo hasta perder la cabeza. Que amistad se debe reservar para quien la merezca, y el dinero para proyectos antes que para cervezas. Aprendí de la dignidad de alguna gente presa, y que el poder también se esconde en la forma en la que te expresas. Que terrorismo es lo que ejerce el Estado, y que dictadura es dictadura, aunque sea del proletariado.
toda una vida y aún tanto que aprender, toda una vida y aún tanto que ofrecer. Vives en lucha, a veces tocará perder, toda una vida siendo antipoder. Aún recuerdo las historias que los viejos me contaban, de revolución, de exilio, de los maquis me flipaba, de colectivizaciones en el frente de Aragón. Descansad en paz, abuelos, vivís en mi corazón, pues me enseñasteis que el espíritu es quien da la juventud, que tienes que ser tú misma hasta llegar al ataúd. Yo sigo llevando flores a la tumba de un Urruti y a Escaso, pero el presente tampoco fue un cuento de hadas. Recuerdo a gente presa o por insumisión fugada. Ese fue el día a día que me hizo ser quien soy, con un discurso que a ciegas asumía y no lo hay hoy. Cruzábamos la península por vernos solo un día. Siempre fue más que una idea, fue nuestra forma de vida. Entendimos que el poder no afecta solo al ser humano. Eliminamos la crueldad en la forma de alimentarnos. Llegaron tiempos duros y no esperéis proezas. Hubo caras y aciertos, no agachamos la cabeza. Hubo patada en la puerta, rollo ley Corcuera. Conocimos las cárceles por dentro y por fuera. Nadie dijo fácil, tampoco imposible. Hay victorias, aunque las derrotas sean más visibles. Hace tiempo que este tren partió y jamás dejó la vía. Toda una vida enamorado de la anarquía, toda una vida y aún tanto que aprender, toda una vida y aún tanto que ofrecer. Vives en lucha, a veces tocará perder, toda una vida siendo antipoder, toda una vida y aún tanto que aprender, toda una vida y aún tanto que ofrecer. Vives en lucha, a veces tocará perder, toda una vida siendo antipoder. Se llama La alegría de vivir. 6 de junio de 2014. Y la escribí en ese momento ahí de enamoramiento absoluto de paternidad recién estrenada. A veces tenía que llamarse El infierno de vivir, porque a veces en la paternidad y la maternidad una se dedica a ser árbitro de kickboxing o cosas de esas, pero siempre, siempre, siempre les ves ahí sentaditos y dices, joder, qué bonito. Y siempre, siempre va a valer la pena. Siempre va a valer la pena ser vuestro padre, porque sois maravillosos. Aunque dé palo ir a mis conciertos, pero bueno. Os lo perdono porque a veces me da palo a mí mismo oírme. Así que nada, la alegría de vivir. Sonrisa sincera que te puede derretir. Amor incondicional y una vida por compartir. Estás vacío si no lo puedes sentir. El amor de tu hijo es la alegría de vivir. Sonrisa sincera que te puede derretir. Amor incondicional y una vida por compartir. Estás vacía si no lo puedes sentir. El amor de tu hija es la alegría de vivir. El deseo de ser padre es el instinto, eso se nota. Si lo eres por inercia, solo traes otra mascota a la que enseñar, manipular, domesticar. Cuando el papel de un padre es el de cuidar y acompañar. La paternidad debería ser hermosa y no una losa. Y si lo ves así, ya sabes, pues a otra cosa. Aún caben más personas en el mundo de costa a costa. Lo que se llenó fue el cupo de personas rotas. Un hijo es una parte de ti que tú liberas y no una carga de la que en la noche te desprendas. Solo en una habitación fría y oscura, bienvenida a tu primera experiencia dura. Te indignaron las torturas de las yanquis a los iraquíes y practicas con tus hijos el método Stevie. Heridas que marcan son el prólogo. Lo siguiente es mañana en la consulta del psicólogo. La infancia es una etapa que llenas de experiencias. Y el padre no ha de ser un jefe, sino quien te da herramientas. Instinto de superación, aprendizaje, creatividad. No nos tropeemos con la autoridad. El carácter es reflejo del hogar.
y el alma es otra parte del cuerpo que alimentar. Machacar, ningunear, abandonar, aislar. Son formas no físicas de maltratar. Yo soy un penalti que creció entre depresiones, y ese gen aflora cuando escribo mis canciones. Oigo una base melancólica y me pongo tierno, pues cojo el boli fluyo sobre mi cuaderno. En este modelo social reñido con la crianza, trabajo asalariado que de tus hijas te aparta. Mi sistema nervioso se desespera y dime qué esperas. Me gano la vida en la carretera, vida que me enseñó, recojo lo que cosecho. Por eso cada segundo con mis hijos lo aprovecho, quiero enseñarles cosas si pasa lo contrario. De ellos aprendo a ser más animal, menos humano. Cuando todo en tu entorno se derrumba y esperas a que tu salud mental y física sucumban. Un abrazo, un beso o una simple sonrisa descongela el alma y el corazón late deprisa. Amor que se entrega de forma sincera, que hace que los malos pensamientos desaparezcan. Cojo un disco de Selecter, corro a la habitación, saltamos en la cama, bailamos el... Acentúo cada palabra, me da igual si no es estrújula. Miro a mi corazón, que es donde apunta mi brújula y late fuerte. ¿Qué más puedo pedir? Tengo el amor de mis hijos, mi alegría de vivir. Sonrisa sincera que te puede derretir. Amor incondicional y una vida por compartir. Estás vacío si no lo puedes sentir. El amor de tu hijo es la alegría de vivir. Sonrisa sincera que te puede derretir. Amor incondicional y una vida por compartir. Estás vacía si no lo puedes sentir. El amor de tu hija es la alegría de vivir, de vivir. Y bueno, vamos a ir acabando. ¡No! ¡No! ¡Sí! Sinceridad de todo, claro que sí. Eso se enseña en la piña, ¿eh? Bueno, yo soy un desastre de persona así en general, ¿no? Pero como haciendo música más todavía. Entonces, como no sé ni qué cené ayer, no sé cómo puedo acordarme de unas hora y pico de letras. Así que puede ser que me olviden algunas letras. Pero bueno, voy a cantar una canción que saqué así en plan visionario hace un par de años antes del confinamiento y que se llama Civis Pacem, que habla pues del militarismo. La gente que nos criamos así militando en los 90, que éramos adolescentes, crecimos un poco con la perspectiva de que a los 18 íbamos a ir a la mili. Y a muchas nos tenía, pues, bueno, pasábamos miedo, porque realmente había que tomar decisiones, una de ellas podía ser la insumisión. Llegó la profesionalización del ejército, pero el ejército sigue estando ahí, sigue saqueando, sigue violando, sigue conquistando y sigue haciendo pues, la tarea para la cual fueron diseñados los ejércitos. Entonces escribí esta canción hablando pues, de los planes de la OTAN para 2020 y creo que está pues, bastante de actualidad con todo lo que está pasando, las guerras que se están aconteciendo hoy, que no solamente una, aunque solo una sea mediática, que cada día mueren personas torturadas, violadas, asesinadas en muchos lugares que no importan tanto como la Europa fortaleza, la Europa blanca, pero que siguen estando ahí y que hay que tenerlas en cuenta. Así que contra todas las guerras, contra todos los estados, contra el capitalismo y contra todo aquello que no parece militarista, pero que es absolutamente necesario para que hayan guerras. Si estás contra la guerra, hay que estar en contra de todo aquello que la sustenta. Gracias. Contra los ejércitos, contra las guerras, contra aquellos que las necesitan. Cada día se hace más evidente la desigualdad, pero se invierte más dinero en la industria militar. Hace tiempo que empezó la tercera guerra mundial y es contra los nadie, si no mira el código penal. Militares armados y uniformados en las calles, la guerra ya no es un periodo, es una constante en el campo de batalla, en desastres naturales, incluso en huelgas generales, intervención de militares. Pronto la periferia prenderá como la pólvora, una de cada seis humanas vive ya en chabola. En democracia o dictadura, da lo mismo, fucking capitalismo, que más da quien sea el que te lleva al abismo. Guetos segregados, barrios ricos aislados, militantes torturadas, migrantes expulsadas, presente y futuro de este primer mundo fortaleza.
La OTAN y su nueva estrategia. Hace tiempo ya que se acabó la mili, ¿te acuerdas? Pero la industria de la muerte sigue fabricando guerras. Occidente sigue invadiendo territorios para controlar política, recursos y petróleo. Preparan la guerra si quieres la paz. Militares en la calle, dime tú dónde estás. Vivir la vida, lucha es una cuestión de actitud. Ellos están en guerra y tú, preparan la guerra si quieres la paz. Militares en la calle, dime tú dónde estás. Vivir la vida, lucha es una cuestión de actitud. Ellos están en guerra y tú, lo llaman democracia y si lo es, ¿o qué esperabas? Esto va de paz social y se impone con balas. Lo bélico es saqueo, asesinato, destrucción. Pregunta por Yugoslavia a ver si no tengo razón. Mujer violada por cascos azules, ¿quién lo iba a decir? Bandera española en Ruanda en la culata de un fusil. La guerra es un negocio sin patrias ni ideologías. Kissinger y Rothschild aplaudiendo al gobierno de China por su firmeza en el control de la natalidad. La eugenesia, si no lo es, pronto será una realidad. Tratadas desde la cuna como pura mercancía, poder y dinero por encima de nuestras vidas destruidas, como destruyen la tierra, atención. Nos han impuesto una línea de muy alta tensión que conduce energía nuclear de Europa a África. No hay progreso militar sin consecuencias trágicas. La excusa es el abastecimiento, pero sabemos que esa energía es para fabricar armamento. Desnuclearizar el norte y nuclearizar el sur. Y si ello ocurre en Fukushima, ¿vas a preocuparte tú? Este es el plan que tenía para nosotras la OTAN. En el año 2020 haber desplegado las tropas, normalizar al soldado entre la población y cuando sientan peligro aplicar estado de excepción. Lejos queda que la industria militar se extinga, la amparan bancos, estados y empresas como Indra, innovando en herramientas de control social, vigilando en la frontera para el que quiere entrar por detrás. En esta tierra del norte ultramilitarizada, en guerra permanente aunque invisibilizada, sin medias tintas no puedes estar contra la guerra, sin estar en contra de todo aquello que la sustenta. La ciudad será el nuevo campo de batalla y la pobreza bomba de relojería que estalla. Tú decides en qué lado de la barricada estás. Prepara la guerra si quieres la paz. Prepara la guerra si quieres la paz. Militares en la calle, dime tú dónde estás. Vivir la vida, lucha es una cuestión de actitud. Ellos están en guerra y tú, prepara la guerra si quieres la paz. Militares en la calle, dime tú dónde estás. Vivir la vida, lucha es una cuestión de actitud. Ellos están en guerra y tú, Nada, esta es la última. Es una canción de amor. Bueno, que quería bailar también, ¿no? Se llama Siempre y es una canción de amor que le dediqué como ser humano y como militante anarquista a mis personas cercanas, a mis amigas y a mis amigos y amigues. Simplemente, muchas veces en nuestros discursos políticos está todo lleno de heroísmo y de militancia, pero muchas veces nos olvidamos de que cuando caemos hay una mano ahí que nos recoge, que es la mano de nuestra gente de cercana, de nuestras amigas, que muchas veces les hacemos canciones cuando se mueren o cuando les pasan cosas, pero no nos acordamos de decirles te quiero a nuestras amigas en el día a día, cuando nos demuestran que están ahí con los detalles más pequeños que al final son los que nos hacen ser quienes somos y nos hacen estar vivas. Creo que todas las personas del mundo somos pequeños retazos de experiencias y de cosas que cogemos de nuestras amigas y nuestros amigos que nos influencian. Así que esta canción se llama Siempre y ahí por siempre. Yo, especial dedicación a mi gente de toda la vida. Tenía 14 años cuando os conocí y empecé en esto. Ya han pasado 25 y le echaría el resto. Saltamos juntos en piscinas vacías. Hemos compartido lo mejor de nuestras vidas. El calor del amor, el fuego de la pasión. El sabor del miedo al catar la represión. Lágrimas por decepción.
tantas cosas que no caben en una canción. Chitón, si te creías que ya se nos pasaría, pasan los años, seguimos siendo las mismas. Alguno pasó tiempo privado de libertad. Aguantamos el tirón, hermanas, eso es amistad. Algunas se marcharon y ya nunca volverán. Pongo mi mano en el pecho por aquellas que no están. Otras nos abandonaron por su propio pie. Y es que la vida es así de sucia, tronco, ¿qué le vas a hacer? Perder la adolescencia con la consola o la tele. Yo invertí la mía en la FIJL. Años diciendo te quiero tras un cristal. Ahora vienes y me cuentas que es la solidaridad. Algunas no hacen ruido, pero siempre están. Otras llegaron solo para aparentar. Y es que todos sois colegas de los presos cuando ya salieron. No erais tan colegas cuando había que ir a verlos. ¿Crees que es porque sí que llena el pelo de canas? ¿Crees que la amistad es tan solo una palabra? La lealtad es un pacto que no se puede romper. Cortar tu dedo si hace falta y sin preguntar por qué. Ir a Madrid estando en la lista negra. Con 1 millón para fianzas y traerte algún colega. Aunque no sirviera de nada, 5 encarceladas. Heridas que aún no están cicatrizadas, amistad y afinidad forjada con martillos negros. No quedan muchos, solo los verdaderos. Esto empezó en los 90, no intentes entenderlo. Yo soy de los que todavía dicen salud, compañera, con ilusión, aunque caigan puñaladas. Hoy tenemos hijas, nuevo campo de batalla. Lejos quedan los comicios, vacaciones en la playa. El verano de las chanclas y el judo, control de falla. Hoy se consumen personas igual que productos. Relaciones intensas, siempre en pequeño reducto. Por las buenas o las malas, la vida te enseñará. Los amigos de la fiesta no son los de verdad. No obstante, qué fácil te abre casa y corazón. Y aunque pasen 20 años, nunca olvida una traición. Viejos amigos, ramas que no dobla el viento. Lo que ha unido la anarquía, que no lo separe el tiempo. Que no lo separe el tiempo, nunca olvida una traición. Que no lo separe el tiempo, Kronstadt, nunca olvida una traición. Pues nada, ahora va a venir Mayo a cantar con su cuadrilla y nada, pues que lo disfrutéis mucho. Muchas gracias a la cuadrilla. ¿Ponéis así? La cosa es cuál, ¿eh? Pues ya venía preparado para pocas, pero... ¡Otras tres! ¿Tres de 7 minutos, no? ¿Esa? A ver, espérate. Venga, va. Pues en ese aspecto que estábamos hablando, el de la adversidad y la gente que te salva del agujero. Pues una que se llama la adversidad. Funcionan las cosas, hermano. Cuando caes y te levantan es porque te dan la mano. Así mi gente siempre me lo ha demostrado. Cuando me han faltado, se han juntado y lo han solucionado. Y yo, aún sin dinero, siempre intenté hacer lo mismo. Cuando tú lo estás, siempre hay alguien que está más jodida. Una cama, un abrazo, una charla, ropa de abrigo. Un plato en la mesa, jamás le han faltado un amigo. Hombre, blanco, clase baja occidental. De acuerdo, no es lo peor que te podría pasar. Pero aunque tampoco he vivido situaciones extremas, me sobran motivos para formular este teorema. Confianza no es el poder con las ayudas sociales. Son amigas y familia juntándose y siendo leales. Buscarse la vida y echarse un cable es lo más bello. Sin destrozar la vida de nadie como el camello. Hermandad en tiempos de vacas flacas, amistades que el hambre y la tristeza aplacan, vínculos que deberían ser cada día más fuertes. Eso es lo que te aparta de la muerte y no la suerte. Cuando la situación te obliga a quitarte la vida, es homicidio de estado, que digan que te suicidas. Los medios servirán la noticia manipulada. La revolución nunca será televisada. Yo no tengo ídolos, pero Durruti dijo algo sabio. Nuestras manos construyeron las calles y los palacios. No tengamos miedo de que esta mierda vuele en pedazos. Construiremos lo que venga codo a codo, mano a mano. Frente a la adversidad, solidaridad. Apoyo mutuo como vida en colectividad. Época dura, hermandad a flor de piel. Valores que nos pertenecen a nosotras, no al poder. Frente a la adversidad, solidaridad.
apoyo mutuo como vida en colectividad. Época dura, hermandad a flor de piel, valores que nos pertenecen a nosotras, no al poder. Desde la escuela te enseñan a competir, nunca a compartir. La ley es pisar y subir, pero el que lucha por vivir en libertad, la ley no acata. Aprendimos divisiones a la hora del bocata. Tantas veces nos vimos obligados a improvisar para aprender de cero cómo podernos cuidar. En la adversidad surge en profundidad del ser humano, con puñal por la espalda o corazón en mano. Yo, fíjate en un parque cuando se hace daño un crío, los demás no se lo piensan, salen a buscar auxilio. Tanto que aprender los mayores de los novatos. No apunta al dato, el apoyo mutuo es algo innato. El capital te ofrece una segunda lección, con él no existe la reforma, tan solo su destrucción. Individualista o colectivista, cada cual con su matiz, pero el tumor hay que estirparlo de raíz, sin confundir la caridad con el apoyo. No va de repartir las migajas del pan, sino de acabar con su monopolio. Sobran motivos para llenar folios, hablando de gobiernos multinacionales y el expolio. Quien que mueve los hilos del nuevo orden mundial, hay que saber señalar para poder atacar. Yo no hablo de illuminatis, de reptiles del espacio, te hablo de burgueses sentados en un despacho, que conspiran por supuesto para enriquecerse. Tienen nombres, apellidos, empresas, partidos con sede, llenos los bolsillos y vacío el corazón. Conducen un coche sin frenos directo a la destrucción. En nuestro corazón está el mundo que vendrá. Sabemos que no es un juego y que habrá que pelear. El daño que nos habéis hecho no podremos olvidar. Las cicatrices nos recuerdan que el pasado fue real. Frente a la adversidad, solidaridad, apoyo mutuo como vida en colectividad. Época dura, hermandad a flor de piel, valores que nos pertenecen a nosotras, no al poder. Frente a la adversidad, solidaridad, apoyo mutuo como vida en colectividad. Época dura, hermandad a flor de piel, valores que nos pertenecen a nosotras, no al poder. Pues eso, hablamos de la solidaridad y el apoyo mutuo más que palabras. Hemos dado una realidad constante con proyectos tan bonitos como la piña. Venga, muchas gracias y ahí os quedáis con Mayo. Viva la anarquía, viva la libertad. Vale, pues muertos al nacer. Ay, ay. Pero ahí te quiero ver coreando, ¿eh? Que a mí se me olvida la letra. Ronstadt 2022, ¿qué te iba a decir? Hospitales fríos nos dan la bienvenida. La prisa del reloj marca el comienzo de una vida dirigida desde antes de sus primeros segundos. Es la hora epidural, cortes, tijeras, bisturís y puntos. Llegaste al mundo a la hora asignada. Tu primera visión fueron las luces y las batas. Y ese olor extraño, ajeno al de tu manada, te recuerda que llegaste a la vida controlada. El corte del cordón, casi siempre prematuro, te niega lo que es tuyo, pues así será el futuro. Y aseguro que llegaste, está siendo un historial. Te separan de la madre y sin que puedas mamar, te limpian, te analizan, te crean sus códigos, mientras la madre mira sintiendo que esto no es lógico, es paradójico. Te digan que es por tu bien, si lo que tú necesitas ahora es estar piel con piel. Pues sin nada más nacer, te separan de quien amas, empieza el degoteo de los dramas y los traumas. Estamos muertos al nacer. No dejéis que sea así. Estamos muertos al nacer, muertos al nacer. Se me ha olvidado la letra.
Ahí ha estado media canción. Esta no estaba pensada, hacía 5 años que no la cantaba, pero bueno. Pero bueno, para quitarle más sabor de boca, voy a hacer la última de verdad. Es una canción compartida, pero como no está la otra persona, pues la voy a hacer solo. Que se llama No Borders, No Nations. Para toda esa gente que intenta buscarse una oportunidad lejos de su tierra, que debieron hacer con los disparos de la policía, las redadas racistas, los CIE y demás. Contra las fronteras. Contra el Estado. La desigualdad y una situación de miseria te empujaron a probar suerte en tierra extranjera. Empieza la odisea en busca de una opción contra vallas alambradas, mareas o ruedas de un camión. Huyes del hambre o quizás de una guerra. Llegaste al continente que expolia tu tierra. Te diste de bruces con la Europa fortaleza de empresas racistas como Indra y sus sistemas de control de fronteras de Asset Frontex. Eres un objetivo, vigila donde te escondes. Eres un ilegal que intenta sobrevivir entre redadas racistas, palos y balas de salen de caza los paleros a llenar los centros de internamiento de extranjeros construidos entre el aeropuerto y los juzgados. Quedarán permiso a Air Europa para llevarte deportado abajo en las fronteras. No borders, no nations, no más vidas que se traga el mar. No nations, refugees, welcome. Mediterráneo es una fosa común en los puertos que yacen pesen en la conciencia de Europa. Mar lleno de historia convertido en un gran ataúd mientras leyes persiguen a la solidaridad que arropa la copa mira tierra, la proa mar abierto a salvar vidas condenadas por un mundo desigual. Apoyo mutuo, cromo tiene lo cierto, libertad de movimiento y guerra siempre al capital. No borders, no nations, abajo en las fronteras. No borders, no nations, no más vidas que se traga el mar. No nations, refugees, welcome. Ya está. Ahora sí, venga. Mayo, salgas a hablar. Muchas gracias y recordar siempre algo muy importante que es muerte al Estado y viva la anarquía.